Ynne ka sngi da sdang biang i strike neidaw wa ka cement factory ym em ap skur ko ya ka jingdawa yong i jooh i por ya ka order yong ka Government of Meghalaya. Katæ toh ka 7 tyngka ha ka 1 kilometer ka 1 ton. Tæ nga kyrpad lang i paidbah u i krehlang i, hajooh i por, kamwa pynsñiaw cha u DC wa SP, u sñiawbha wi u chim action na kini company, neidaw ym ap skur ki ya ka jingdawa hajooh i por, ya ka notification yong ka sorkar. U mar ne wan mih u toh u mih u na ka thaw yong i, na ka thaw yong i surok leh, na surok Meghalaya, na ka thaw yong Meghalaya lai. Tæ hajooh i por ka road tax kini kitai waroh u su ki yong Meghalaya. Katkam ka notification wa e sorkar toh pynkreh kam ki hapoh Meghalaya, u DC leh da ban khia u toh wa kawon kawon ki mar wa kit napoh cement factory hapoh within Meghalaya toh implement ki katkam ka notification ne ka order. Katæ toh 7 tyngka ha ka 1 kilometer ha ka 1 ton. Ka mut itæ wa lai cha Assam ym phær, lada e ki 1 tyngka, 2 tyngka, lada zero ym phær, tangwa kat hadooh border yong ka Meghalaya toh implement ki katæ toh 7 tyngka ha ka 1 ton ha ka 1 kilometer. Ym phær, nga kyrpad jur ya ki lok ki jor, kiwa sñiaw ya kani ka sur ka sawa, u krehlang i chirup, neibynta u ym ap skur kini ki company, sñiaw kiwa toh yong ki pyrthai, neidaw wa em ki support neini tai yoh lehse ya ki, neitæ daw wa hadooh katne ka sngi, wa kini ki company booh teiñ booh teiñ ki wow implement ya kani ka order yong ka sorkar. To, ma, ka order yong ka sorkar Meghalaya ne ka order yong ka i pynkreh kam? Ka order yong cement factory hi, katæ toh, neibhah ki ka rate ka yong ki hi, katæ toh lada compare katkam wa ka rate wa e ki ka mut, 4 tyngka, 4 tyngka 10 naya, 4 tyngka 20 naya, katæ katkam ka existing rate. Tæ ka mut lada kamtæ mut, neidaw wa kani ka company ym em man favour ko lane u su ya katai ka order yong ka Meghalaya, ong kiwa toh wa hos tæ hapoh Meghalaya i su i 7 tyngka. Tangwa chabar yong ka state im su i 7 tyngka. Mut halor ka nongrim ki tip bha kiwa toh wa u mar wa mih na hapoh Meghalaya toh du 1% donhi wa pynemkam hapoh state. Katwa 99% u lai u mar chabar state. Neitæ daw ong ki ha Meghalaya i ready su. Em ki thaw leh su i 8 tyngka, em ki thaw su i hadooh 11 tyngka ka 1 ton ha ka 1 kilometer. Tangwa katwon, ha Jowai katwon bam cement ni? Hani ha Nongstoiñ katwon bam cement? Kim tang chi truck ha ka chi taïaw lane ha ka chi bnai ym lut. Tang kini ki cement factory ong kiwa hapoh Meghalaya su i. Hadooh katwon 1%, nga nud u ong wa toh 1% i mar u mih napoh cement factory toh hapoh Meghalaya. Katwa 99% wan u lai ki chabar. Ka mut kini company kwah ki lai da ka dor warim, hynrei pynksan kiwa toh i e palat i ko 7 tyngka hadooh 11 tyngka dang e ya phi kam ki transporter, ya phi kam ki nongkit ya ki mar.